De la pollution, c'est des chaînes nucléaires, les OGM qui sont des offensifs généralement malhonnêtes. La banquise s'écoule, il y a des inondations aux quatre coins du monde. Oh non, non, oh non, non, oh non, non. Oh non, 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 non. Respectons la nature, luttons contre La pollution. Respectons la nature. la nature. La pollution. Respectons la nature, luttons contre la pollution. Respectons la nature, luttons contre la pollution. Merci.